Jotono lamsogo haino hai ani channel o. Bahai tongbai norok kha khlaio kaham no tongna. Norok waisa swk omo hai wngda wngkha, jephru chwng exam rwna thango. Exam rwna thangphru amswk khe question mane kwbangma pori thangmani bagwi chwng baksa confuse wngwi thango. Hwnkha hwnkhe jephru confuse wngo, aphuru hwnkha hwnkhe nini gana gini je kwlainai borok nini sinijak todo tong chwng ma naisigo. Aboni yagulo hwnkha hwnkhe chwng je question ni confuse wngwi tongmano nini sinijak borok hwnkha hwnkhe nwng bono swngnai. Tangwi hwnkha hwnkhe competitive exam o kaisa question answer chaya hwnkhe 0.25 minus mark cut wngwi thango. Hwnkha hwnkhe aboni bagwi sabole cut khaina muchungba haita. Hwnkha hwnkhe nwng swngnai nini dolno, tabuk romdi example kaisa Kumara Sambhav sabo swi. Nwng confuse wngwi tongkha, nwng Kalidas hwnwi saimanwi tongo, haiphano bo dang khamu, nate khoroksa Harshvardhan dang khamu, amo hai ta pogwi tongwi mano hwnkha khe aboni bagwi nwng nini dolno swngnai confirmation ni bagwi Kumara Sambhav Kalidas no swio. Haino ble hwnwi phano nwng swngnai hai khe ba last o haya diba hwnwi swngya diba last o. Ya je haino ble eba haya diba hwnwi je last o swngjakmani kaisa statement ni ulo nwng a statement no confirmation soino ble hwnwi sana bagwi je last o question swngjakmani abono hwnkhe question tag hwnwi hwnjago. Hwnkha hwnkhe haino hai saphiro norokno romdi tabuk, Ratnaboli phano wngkha, Ratnaboli sabo swi, Ratnaboli swinai wngkha Harshvardhan swio. Hwnkha hwnkhe nwng aphuru swngwi mano, Ratnaboli Harshvardhan no swi ble, haya da, nini last, nini dolno nwng swngnai, nini a statement correct eba true, kubuino amtwi hai ta. Aboni bagwi confirmation ni bagwi nini tei khoroksa dolno swngmani, obono ble, haya da, hwnwi je swngmani, o je last o question swngjakmani, abono hwnkha hwnkhe question tag hwno. Hwnkhe phaidi chwng teibo saimanlaiano, bini definition rok chwng nailainai. Naidi oro definition o tamsa, "In grammar, a question tag is very short clause at the end," hinwi sao. Grammar o a question tag wngkha belaino bara, haita bara clause. Clause tamno hin hwnkha hwnkhe, clause wngkha subject and verb ni combination. Abo kaisa sentence wngo. Abo saimano norok clause to two types tongo, kaisa hwnkha hwnkhe independent clause, tai kaisa hwnkhe subordinate clause eba dependent clause hwnwi hinjago. Tabuk romdi ang norokno thaising samani, Ratnaboli swinai wngkha Harshvardhan. Haya da? Harshvardhan ble eba haya da last o tabuk ang nokno haino hai saphiro Ratnaboli swinai wngkha Harshvardhan. Obo hwnkha hwnkhe oro to kok paijak, tangwi hwnkhe complete sense rwo ta. Ratnaboli swinai wngkha Harshvardhan, paithangkha, oro tai kunu incomplete sense phaiya o sentence o, haita hwnkhe last o haya da, o je haya da hwnwi swngmani abo hwnkha hwnkhe incomplete sense, mane nwng khoroksa borokno kunu kok sayawi haya da hwnwi simino sai rwkha hwnkhe abo to ak borok tamno sana naikhe ang bono i da hwnai na ihi tamno bo ano haya da hwnwi saka, abo incomplete sense, aboni bagwi abono hwnkha hwnkhe o je haya da hwnwi swngmani abono hwnkha hwnkhe dependent clause eba subordinate clause hwnwi hinjago. Ratnaboli swinai wngkha Harshvardhan, obo hwnkhe independent clause eba amtwi hai ta kaisa complete sense rwo, abono no hino clause hai ta. Kha khlai norok kisa swk buji mankha na. Hwnkha khe nai naidi, at the end, last o clause thepajago hwnwi sao, of a statement which changes to a statement into a question. Abo tamo, question swnamna bagwi o clause thepajago, abono sana naio ta oro. Hwnkhe kha khlaio norok kisa kisa buji mankha na. Hwnkhe nai naidi ang oro example kainwi rwkha, "He is a good teacher, is not he? Isn't he?" Amtwi hai ta. Bo khoroksa teacher kaham, haya da? Amtwi hai o je samani o jaga English o hwnkhe omo hai khe thepajago. Nai naidi second example o bo, "Don't make a noise." Mane kese kese ta wngdi, amo hai ta. "Will you?" O jaga o ang oboni, bo jaga "Will you?" wngnai, bo jaga bo omo hai khe question thepajak, omorokno ang norokno teibo kwbangma tola o example next page o thangkhe chwng saiman lainai. Hwnkhe kha khlaio norok o example nukmani bisingtwi kisi sale bokhorogo hapkhna. Next page o nailainai. Nai naidi oro hwnkhe rules of question tag. When the main statement is positive, the tag question should be negative. Jephru main statement, puilani je statement positive wngo, question tag o hwnkha hwnkhe abo negative wngwi thanai. Nai naidi example oro tam naikha. Example ni bisingtwi no chwng clear wnglainai. She can play guitar, can't she? Am hai ta. Nai naidi bo oro guitar tamwi mano hwnkha hwnkhe amtwi hai ta. Oro haino hai saphiro, "She can play guitar, can't she?" Bo guitar tamwi mano, bo maya da? Amtwi hai ta eko last o question swngjakmani hwnkhe obono hwnkha hwnkhe o jaga o je main statement hwnkhe "She can play guitar, can't she?" Obo hwnkha hwnkhe question tag. Kha khlaio norok buji mankha na. Tei kisa norok kok sanani ang pogwi thangkha, jephuru chwng question khlaio, aphuru hwnkha hwnkhe oi je modal verb eba auxiliary verb change wngwi thango. Subject hwnkha hwnkhe, jephuru question khlainai, aphuru hwnkha hwnkhe o je modal verb eba auxiliary verb swkang phaio, subject ungkulok wngwi thango. Jephuru main statement sajago, aphuru hwnkha hwnkhe subject swkang, aboni yagulo modal verb phano wngwi mano, auxiliary verb phano wngwi mano, amo hai ta. When the statement is negative, the question tag, the tag question should be positive. Thaijing sama hai, jephuru kaisa statement, negative statement tongkha hwnkhe, aphuru hwnkha hwnkhe question tag hwnkhe positive wngnai. Nai naidi oro, he can't dance. Can he? Can he? Amo hai ta iko. Example ni bisingtwi norok bujui mankha na kha khlaio. Hwnkhe phaidi chwng next page o thanglaino. Oro hwnkhe purpose of question tag. Nai naidi oro ang tei kisa norokno sana tongo, chwng jora jora o saimanya wngwi thango je negative words tamo tamo. Bo word tongkha hwnkhe chwng negative statement hwnwi bujinai. Nai naidi oro swijak tongo no, not, never, none, no one, nobody, nothing. Kha khlaio norok omo jotono saimanna, tobo ang norokno sai rikha. Neither, hardly, rare, scarcely, seldom, few, little, omorok jotono negative words o khopjago. Tei kisa nai di, why are question tags? Tamni bagwi chwng question tag khlai hwnkha hwnkhe, thaising bo saka, we add question tag to the end of statement. Statement ni paithago question tag thepajago. Tamni bagwi? To turn them into question. Abono chwng question swnamnani bagwi o je question tag thepajago. Amo hai ta. Purpose of question tag. Ang oro short khe swikha, QT for question tag. To ask for confirmation from the listener that his statement is true or correct. Ang norokno thaisingo bo saka je swngnai tei khoroksa je khwnai tongnaino bo je statement samani, bo je kok samani abo kubui da na chasukjak, abo confirm khainani bagwino bo swngo. Obono question tag ni purpose. Kha khlaio norok buji tongna. Nai naidi tabuk hwnkhe main formula, oborokno chwng muitu narwkna nango. Obo norok nangkha hwnkhe khatao swiwi notes khlaina di, belaino, belaino samungo nangano, jara TET exam ni bagwi prepare khlai tongnairok, borokni bagwi belaino helpful wngnai. This eba that, that ni bagwi hwnkha khe chwng jephuru question tag khlaio, aphuru tam thepajaknai, it thepajaknai. This or those ni bagwi hwnkha khe they thepajaknai. Anyone, everywhere, everyone, someone, no one. No one ni bagwi bo they thepajaknai. Hwnkha khe anything, everything, something, nothing, oboni bagwi it thepajaknai. Obo hwnkha hwnkhe non-living things ni bagwi it thepajaknai. Positive or negative imperative sentence ni bagwi will you bai, will you thepajaknai tei won't you thepajaknai. Abo bo jaga thepajaknai example ni bisingtwi norok bujiwi manano, ang norokno just formula simi sai tongkho, norokni swi narwkdi, norok notes khai narwkha hwnkhe norokni bagwi belaino samung gwnang gwnang. Imperative sentence, let's hwnkha, jephuru let's tongano, aphuru hwnkhe chwng shall we thepanai. Let me, let him, let her, aphuru hwnkhe chwng will you thepanai. Tei kisa naidi examples tabuk khe phaibai sinai, ang je norokno swi rwmani. Teibo simple tongo, abo hwnkhe ang norokno kisa oro exceptional, ang aboni bagwi o exceptional no norokno swi rwkha, tai hwnkha hwnkhe to saimankha na. Thaisingo bo ang norokno saka je se jephuru chwng question khlainai, aphuru hwnkha hwnkhe question tabuk she is tongkha hwnkhe is she phainai, can you, you can hwnkhe can you phainai, tangwi hwnkha hwnkhe modal verb swkang phainai, modal verb phano wngthung, auxiliary verb phano wngthung, swkang phainai, subject unglogo thango question tag khlaimani jorao hwnkhe. Hwnkhe norok oro nai naidi, this or that, ang kaisa no question rwkha, norok bujiwi tong, bujiwano naidi. This is not your pen, is it? This is not your pen. Obo hwnkha khe kaisa negative statement, hai ba? This is not your pen, is it? O jaga o hwnkhe chwng thaisingo saka this, naidi, this or that ni bagwi hwnkhe chwng it thepanai. Jephuru question khlaio, question tag o it achuknai, am hai ta. This or those ni bagwi hwnkhe naidi, these are toys. Aren't they? Am hai ta, these are toys, this ni bagwi they thepajago. Nai naidi oro, this or those ni bagwi they thepajago, aboni bagwi oro they wngkha. Those are mine, aren't they? Ambo amtwi hai ta, o jaga o kisa mistake wngkha, nakardi. O jaga o saka o apostrophe tongna tongmani, tola o comma rijak twi wng thangkha. Kha khlaio tobo norok bujiwi tongna. Am hai ta. Tai kisa naidi, positive or negative imperative sentence. Question tag will be will you, won't you. O jaga o nai naidi, kisa sa kuthuk khe uansuk naidi oro. Don't be late tomorrow. Tam hwnwi saka oro, kaisa tam hwnani khena ta lerdi, ma kisa tam hwnwi sanai. O sentence o norok buji naidi. Oro nai naidi, "Don't be late tomorrow, will you?" Hwn sao, "Khwna ta lerdi," hin sao. Hwnkha hwnkhe oro bujijaknai tongo, kisa sense, kisa kuthuk khe uansuk naidi. "Khwna ta lerdi" means oro imperative sentence chwng saimano, hai diba dagimani ba koi samani ba amo hai kaisa sense phaio, amo nono hwno chwng imperative sentence. "Khwna ta lerdi" hinwi samani o jagao hwnkha hwnkhe bono kisa kora khlai sajak. Amo hai o hwnkha hwnkhe chwng tamo thepanai, "Will you switch on the refrigerator?" Hwnkhe bono dagi tongo je refrigerator ni eba fridge ni switch ri rwdi hinwi. Hwnkha hwnkhe je dagimani amo hai o hwnkha hwnkhe chwng "Will you" thepanai. Bo jagao "Won't you" thepanai, nai naidi. "Please give me money." Hwnkha khe bo mane oro koi sai tongo, "Please give me money. Won't you?" O jagao jephuru koi sao amo hai jagao hwnkha hwnkhe "Won't you" wngnai amo hai ta. Norok teibo practice set khaidi, practice khaikha hwnkhe norokni bagwi easy wngwi thanai. "Kindly post this letter." O jagao naidi. O jagao naidi, last ni sentence. "Kindly post this letter, won't you?" O jagao hwnkha hwnkhe o post no, o letter no tuni ridi, amo hai ta. Hwnkha hwnkhe o jagao bo kisa kindly, hwnkha hwnkhe kisa koi samani hai wng tongo. Omo hai jagao hwnkha hwnkhe tamo thepanai, "Won't you?" Kha khlaio norok o example naimani bisingtwi kisa kisa to bujiwi tongna. Next page o thanglainai chwng. Oro hwnkhe nai naidi, anyone, everyone, no one. Oboni bagwi hwnkhe chwng tamo thepanai question tag o they. "Anybody can defeat him, can't they?" Amtwi ya da? "Anybody can defeat him." Jese borok phano bono mechenwi mano, maya da? Amtwi hai ta iko. O je "can't they" mani o jagao hwnkha hwnkhe, omo hwnkhe question tag, "Anybody can defeat him," obo hwnkha hwnkhe main statement wngkha ta. Kha khlaio norok bujiwi tongna, example ni bisingtwi hai nini example kisa kisa ri rikha. "No one could not do it, could they?" O jagao hwnkhe "No one could not do it." Omo hwnkha hwnkhe negative statement, aboni bagwi o jagao hwnkha hwnkhe positive question tag phaikha ta, "Could they?" amo hai ta. Chwng tolani hai hai nailainai, anything, everything, something, nothing. Aboni bagwi omo to non-living thing, aboni bagwi o jagao question tag khlai thani o "it" phaikha hai ta. "Something can be done for him, can't it?" Amo hai ta. "Nothing can be done." Oro comma tongnani, comma tongmani. "Can't it?" Amo hai ta. Kha khlaio norok obono buji mankhana example ni bisingtwi, kisa kisa phano buji mankhana. Ang norokno jeswk sai tongo, norok aboni slai teibo kaham khe bujiwi phano tongmano hwnkha hwnkhe norok naidi. Tobo ang norokno jeswk mansak bujinani bagwi saka. Next page o thanglainai. Nai naidi, imperative sentence, "Let's." Chwng jephuru "let's" hinwi sawano, aphuru hwnkhe "shall we" ma thepanai, question tag o "shall we" thepanai. Naidi, "Let's go there, shall we?" Amo hai ta. "Let's read the Gita, shall we?" Amo hai. Hwnkhe norok example ni bisingtwi buji mankhana. Nai naidi, tei kaisa tolao hwnkhe "let me", "let her", "let him", "let us", amo hai jaga hwnkhe chwng tamo thepanai, "Will you?" "Let me do this work, will you?" "Let him go, will you?" "Let him go, will you?" Amo hai ta iko. "Let her", "let him", "let us", jesphano wngkha ta, amo hai jaga hwnkhe chwng tamo thepanai question tag o "Will you?" Kha khlaio norok bujiwi mankhana, hwnkha hwnkhe chwng last o nai naidi norok comments ni bisingtwi sadi, norok comments ni bisingtwi jephuru o question tag ni practice set ang koyekta question answer ri rikha, o jagao hwnkha hwnkhe norok ani class no chajagwi tongkha hwnkhe, kaham khe follow khaikha hwnkhe, norok bujikha hwnkhe ani comments ni bisingtwi sadi. O jagao ang norokno question tag ni practice set koyekta ri rikha. "Let him go." Oro tamo wngnai, "Let Bina watch TV." "Everybody knows me." Oro tamo wngnai, "There should be a chair." "They are not going. She is ugly." O jagao tamo wngnai norok comments ni bisingtwi sadi, norok ani class no kisa se kaham khe bujikha hwnkhe norok oboni bisingtwi comments khlaiano kha khlaio. Ang bwskangni video o teibo chaitoknai kaham video tubui norokno phunuknani bagwi ani je mansak ang norokno chaitogwi tongo. Norok teibo kwtal kwtal swrwngjaknai tongkha hwnkhe norok ano comments ni bisingtwi sadi tei norokni thani bo ang swrwngwi mano. Ani je mansak norokno rwma hai norok teibo kwrwngwi tongmano norokni simani no bo ano kisa bakdi. Amswkno sanai, hwnkha hwnkhe ani je mansak tini video norokno sai khna rwkha. Hwnkhe norok teibo nai tongdi, hamjak hwnkhe like khaidi, share khaidi tei subscribe khaidi, comments khlainani ta pokdi. Tini jora tei aswkno, jotono no hambai.